tini kaisa kok sana nangmani hai kok hai je sini bubagra na ang kaisa kok sasine ang wai khorokta wai tep ningoi ang sini bubagra no kaisa ogno message dai sini ti pramo thani jo to wari hasrong na ang ogno kok sana mosungo tini belai ke bukha dukhu nangkha bubagra je chono je babe dokari mani belai ke bukha dukhu nangkha ni bagoi video kaisa ma snamka i video ni bisingti ang sara tirprani sini wari hasrong no kok sana mosungo je bubagra naidi chono kaisa mungsa tubui phaina ni sau tini bubagra chono bojaga tonsei ruikha tini bo sau norok ni bagoi ang tongo norok no ang buthakla norok no ang jekono mungsa tubui phainai bo sau constitution solution geta tiplaren jekono mungsa norok nang tubui phainai kintu chono tini bojaga tlang ruikha song tabu public ni buskango srai social media ni bising dinukha tabu naidi chono poila sau hunger strike khainani hunger strike hatai kotor chaya nung yaklai kintu chung tamnu kharo bo ulta ajaga hunger strike ni bumungoi borok kubangma tlangi gathering khlai phunugose botau khai sino phaloi rikha chung abahai hini saimang hangkai chung YTA blog mesin jipramo thani je wireless tongnai chung thangla kam kintu bosono tam khlai phaloi rikha naidi tau chung social media ni sing tui saimang kha abo chung saimangka je BJP rok ni bisingti bo chung saimangka BJP rok tau social media o viral khai tongje 5,000 crore tai duijona minister khoroksa MP abono tuise bosono hunger strike hanai bumung phunangoi chono tabo khai phalai riwi siwi garo chung tamu no khanorong naidi harati prani chini tipra sarok tabo yang full boya aga mantri samai toni ribaikha ingke tabo naidi chung ajaga chung phalmak lai ariba ingke chung boni ba gos saya nung ya na hok mung sabung khlai bon be kostok lai thangoi chung tamu phaide makha norok sini tipra mo thani waris rok wan chung nai angle tini tongoi man ya ang bai dongoi mohai tomung no ang sajakli ang loi ang sini mohas be ang tini sini ya kaglai sinai maharaj nung ibidu nogoi tong khangkeni tong saini bagoi chung tabu buskang busung no tai budrigla nung ni je sarap phano basari tongdi nung ni bai no phano basari di nung phano basari di MP phanong di chung no tai budrigla chung nung chono belai khe dogari kha chung no bisas khai tongmani tabu chung tai bisas khaiman ya maharaj chung tai bisas khaimal ya nung message nung do hangkai sini sarati pani boro rong na chung amno kok saro narok busung haike ya kasiri chung ya ka khatini ni sini narok Ungliang soklai siri ungliasong tinin simi sung belai khidu khonang nung suno belai khidu khonang man bagai sung hok nung bai kri khatiri ni seme ni sung yak tan sogari kha nung suna se keri phaloi ri si nung BJP yago sung belai khidu khonang nung suno phala ni saimang ga sung amte khengla kham nung suna se ke phaloi ri kha kulekha sung birman ma khiman to sini Omah iki coba kalau sabak kisah perlu waktu dia ben besar.